Шагьдагъдин кьилел жеда жив лацу. Ханбиче хьтин амай кьван рушар, жеда яйлахар гьар йисуз къацу, гьам хьтин лезги рушариз ухшар. Жеда никӀера Сарбугъда бугъ, ханбиче хьтин сусар амай кьван. Чи чилин вацӀар жедач гьич рагъу, булахра михьи ятар амай кьван. Жеда мехъерар, мелер гьар сана, ханбиче хьтин дидейрин вилик. Пакагьан кьегьал хурал алкӀана, кузвай ватандихъ гъвечӀизамаз рикӀ. КуькӀуьнда мани, ванда авазди, ханбиче хьтин шаир авайла, жедач вегьизвай къадам даязди, чан алай цӀарцӀин къадир авайла. Магълубиз жедач садавайни чун, ханбиче хьтин аскерар галай. Авай чпихъ дуьз рикӀ, мармардин пун, кьулухъ илгьамдин сенгерар галай. Гьуьрметлу тамашачияр, чи вахар ва стхаяр! Къе чна Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче Шихрагьимовна Хаметовадин 80 йисан юбилей къейдзава. Къенин мярекат ахъаюн ва Ханбиче Шихрагьимовнадиз юбилей мубарак авун паталди чна микрофондихъ Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьилин сад лагьай заместитель Оруджев Лацис Абидиновичаз атун теклифзава. Буюр. Чухсагъул гаф гуна, Ярагьмед Мирзоевич, ва чи и кьиле тухузвай чи гъвечӀи вах. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу Ханбиче Шихрагьимовна, гьуьрметлу чи шаирар, гьуьрметлу чи къенин мярекатдин еке иштиракчияр, чи районэгьлияр. Квез виридаз салам алейкум. Гьелбетда, и къенин мярекат юбилейный, талукьнавай чи гьуьрметлу Дагъустандин лайихлу шаир, халкьдин шаир, государственный СтӀал Сулейманан премиядин сагьиб, чи гьуьрметлу шаир Ханбиче Хаметовнадин, чи глава муниципального райондин Нариман Шиздиновича 2018 лагьай йис сифтедай тестикьарнавай тир и календарный планда. И еке тир мярекат чи глава муниципальный райондин гуьзчивилик кваз къе чна и еке тир чи дворец культурыдин залда кьиле тухузва. Гьелбетда, Нариман Шиздинович исятда Махачкъалада совещаниеда ава, глава республикады кӀватӀна вири главы районов, гьелбетда, къенин анал чи мярекатдал иштирак ийизвач. Гьуьрметлу юлдашар, Ханбиче Шихрагьимовна чи гьуьрметлу халкьдин шаир, чаз виридаз чизва. Ада кхьенвай ктабар акъатнавай чапдай урус чӀалал, лезги чӀалал, чна вирида школайра, халкьди, чи районра, Дагъустанда ва Россиядин маса шегьеррани, маса областьрани кӀелзава. Гьа гьуьрметлу касди кхьенвай шиирар чи библиотекайра, высший учебный заведениейра гьанани авазва. За рикӀел хкин, и еке тир гьуьрмет авай чи лезги халкьдин шаирар 80, 90 ва 80 лагьай йисаралди еке тир бригадаяр къведай тир чи заводриз, фабрикайриз, агитбригадаяр яз, чи совхозриз, колхозриз ва маса идарариз ихьтин гуьруьшвилин чпи цӀийи кхьенвай шиирар акъудун патал. И вахтар, гьелбетда, исятдани чи рикӀел хквезва, и еке къимет гьа вахтунда гайиди я, исятдани еке тир мярекатар тухузвайла чи шаириз талукь тир и халкьдини, чи инсанрини адаз еке тир къимет гузва. Чи гьуьрметлу шаир Ханбиче Хаметовна чи студентрихъ галаз кӀелдай вахтунда, зи рикӀел алама, исятда чи рушари, чи вахари кӀвалера шикилар ама, гьада чи русско-дагестанский факультетда, педуниверситетдин, Даггосуниверситетдин, гьабурухъ галаз янавай встречадин шикилар, гьабур исятдани чи жегьилрин, чи муаллимрин альбомда амазма. ГьакӀ има еке тир мярекатар кьиле тухванвай чи цӀинин йис тестикьарна, Етим Эминан юбилейный йис яз, и чи образовательный школа, учрежденийра, чи Къачабег Эминан начальный управление кьиле аваз, Майрудин Бабаханович кьиле аваз тухванвай чи культурадин учрежденийра. 23 лагьай ноябрдиз гъилевай йисан рикӀел алама еке тир фестиваль фенвай Етим Эминаз талукьарнавай и чи клубдин залда, и Кьасумрин центрда алай. Ахпа еке тир мярекат кьиле фена и чи районра ва маса шаирризни талукь тир. Гьелбетда, 1988 лагьай йисуз рикӀел хкиз кӀанзава, сифтени-сифте Етим Эминан премия тайинарнавай вахтунда Элемешинский совхозди сифтени-сифте яз и премиядин сагьиб хьана чи Ханбиче Шихрагимовна Хаметова. ГьакӀ има ихьтин ихтилатар чавай генани гзаф лугьуз жеда и чи гьуьрметлу дидедикай, чӀехи вахакай, и заз эхирда и еке тир мярекат, юбилейный, глава муниципальный райондин Нариман Шамсудиновичан патай мубаракиз кӀанзава Ханбиче Шихрагимовнадиз, собранидин депутатрин патай, администрациядин патай ва инал ацукьнавай вири чи районэгьлийрин, мугьманрин ва чи райондин халкьдин патай. Вучиз лагьайтӀа чи лезги шаир, лайихлу халкьдин шаир, гьамиша чи лезги халкьдин рикӀера ава, гьадан гьуьрмет хуьда, и къенлай кьулухъни чна гьадан ктабар чапдай акъатнава, и лезги чӀалал, урус чӀалал, гьам чна школайра, чна халкьди гьам кӀелда. Гьуьрметлу Ханбиче Хаметовна, куь чан сагърай, квез сифтени-сифте сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй, куь уьмуьрдани къенлай кьулухъ жезвай и шаиратдин рекьяй квез еке тир вини дережадин генани авайдалайни еке тир гун лагьай куь чан сагърай. Сагърай, мубаракрай къенин югъ. Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, администрацияди акъудна решение Нариман Шамсудиновича патай чи администрациядин пишкеш яз сятни гузва чна. ГьакӀ има квез мубаракрай, и агалкьунар хьуй, и уьмуьрда, и сят мубаракрай квез. Мад администрациядин чи глава райондин Нариман Шамсудиновичан патай и чи са гъвечӀи ихьтин конвертни гузва чи патай. Чухсагъул, лап гуна, куь чан сагърай. Гьуьрметлу дустар, чна шаирдикай гаф лугьун паталди буюр лугьуз микрофондихъ атун тӀалабзава Дагъустан Республикадин халкьдин писатель, шаир Абдуселим Исмаиловаз. Ша чна капар ягъин. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар. Чун пара шад я къе квехъ галаз гуьруьш хьунал. Ханбиче Хаметовадин галаз чна кӀвалахиз, за кӀвалахиз 40 йисалай виниз я. 40 йисалай виниз санал сада сад эхиз, садаз садаз гьуьрмет ийиз, гагь-гагь кикӀиз къакъатиз, амма сада сад маса тагуз, гьуьрмет-хатур хуьз яшамиш хьанвай инсанриз лугьудай гафар гзаф жеда, гзаф жагъида, авазни ава. Гафуна гаф къвез, ихтилат яргъал тефин паталди за са гъвечӀи шпаргалка гьазурнава. Куьрелди хьун паталди къе виридалайни куьруь югъ я йисан. ГьакӀ хьайила за вахт кьиняй тун паталди жуван шпаргалкадай лугьуда гафар. Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче Хаметовадин югъ тир 28 лагьай июнь. Амма ада виликамаз лагьана: ЧӀехи Эминан юбилей тахьанмаз заз жуваз талукь тир са мярекатни герек авач. ГьакӀ хьайила Етим Эминан 180 йис тамам хьунин мярекатар хъсан дережада аваз кьиле фена, гила нубат Ханбиче Хаметовадал атанва. Пара сагърай чешнелу адетар хуьзвай райондин кьил Нариман Шамсудинович ва амай вири руководителар, къенин мярекат тешкилай ксар ва иштиракзавай куьнни, анихъ галаз сад хьиз квез виридаз алукьзавай цӀийи йис мубаракрай, шадвилер, бахтар, хъсанвилер, бегьерар, берекатар галай йис хьурай. Ханбиче Хаметова Хив райондин Цлахрин хуьре хайиди я. Диде адан патав гвай Арагъай тир. Сифте Цлахъа, ахпа Хивда школа кӀелна, кьилин образование дагпединститутда къачуна. Ада Хасавюрт райондин Муцалавулдин юкьван школада муаллимвал авуна, Дагъустандин муаллимрин чилер хкаждай институтда, Тахо-Годадин илимрин ахтармишунрин институтда кӀвалахнабур. 1974 лагьай йисуз Ханбиче Хаметова писателрин союздиз кьабулна, СССР-дин Союздин писателрин союздиз. 78 лагьай йисалай ам Дагъустандин писателрин союздин секретарь ва лезги секциядин регьбер хьана, алай вахтунда «Кар» журналдин редактор я. Вичин жегьил вахтара кхьенвай са шиир ихьтин цӀарарилай башламишзава Ханбичеди: «Зун хайила дидеди Хив дереда цифурвай». Заз ибур бегенмиш хьайи цӀарар я, гьа кӀелай, сифте кӀелайдалай инихъ рикӀел аламай цӀарар я. Дугъриданни, мукьвал-мукьвал цифер жедай ЯркӀи дередай лезги чилиз, Дагъустандиз, чӀехи уьлкведиз ва дуьньядиз вил вегьез камар къачуз эгечӀна, Ханбичедин вилик чилин гуьзелвилерни цавун кьакьанвилер кьетӀендиз ачух хьана. Ада вичи халкьдин, са цавун кӀаник, са чилин винел яшамиш жезвай миллетрин, халкьарин дарвилерни генгвилер, шадвилерни пашманвилер анламишиз башламишна. Мурадринни умудрин гъавурда акьадай бахт адавни агатиз эгечӀна. Гамарни гебеяр хурун дишегьлийрин кьилин кеспи тир хуьре гъаларикай кваквар кьаз, квакварикай нехишар чӀугваз чирнавай руша гьиссна хьи, хиялра арадиз къвезвай гиширинни нехишрин патав абур са затӀарни туш. Гьа икӀ адан мецел сад лагьай мани атана, ахпа мад ва мад гзаф манияр. Дагъустандин ктабрин издательствода 1964 лагьай йисуз чапдай кьадай вичин сифте ктабдизни Ханбиче Хаметовади «Хиялрин нехишар» тӀвар гана. Сифте эсеррилай эгечӀна, вич яратмишунин хсуси хатӀ авай, дуьньядиз вил вегьена адан серерай кьил акъудиз акъуддай хци вил, алцумдай ва къимет гудай вичин терез гвай эркек къилихдин шаир тирди субутрай Ханбиче Хаметовадин лап гъвечӀи шиирайни гьерекатда авай вахтунин ва вакъиайрин таъсир акваз хьана. ИкӀ тирвиляй, шаирдин къелемдикай шиирар хьиз цӀудралди таъсирлу балладаяр ва поэмаяр, риваятар ва драмадин эсерар хкатна. И къиметлу кьетӀенвал ада вичин сонетра ва сонетрин тажарани давамарнава. Ханбиче Хаметовадин яратмишунрикай рахадайла къейд авун чарасуз тир кьетӀенвилер ава. Абурукай садни ам я хьи, шииратдин гегьеншлухра шаирдин рикӀелай вич дишегьли ва диде тирди садрани алатзавач. Ада балайрин кьисметдихъ рикӀ кузвай, абурун хушбахтвал патал чанни гуз гьазур тир дидеди хьиз, лезги чилин ва халкьдин кьисметрин къайгъуда авай игит руша хьиз сес хкажзава. Пак мурадар кьилиз акъудун патал ада милли руьгьдин хазинадай такьатарни къуватар къачузва, халкьдин къадим тарихдай делиларни чешнеяр ишлемишзава. СтӀал ва къван, Къванцин гада драмадин поэмаяр, гзаф кьадар балладаярни риваятар ва сюжет авай шиирар, эхиримжи йисара къелемдикай хкатнавай Пайгъамбарар, Руьгьдин къеле, Чинни астӀар, Хер алай цав ва гзаф маса сонетрин тажарни гьа икӀ арадиз атанвай эсерар я. Адет яз гьар са писателдин, шаирдин, драматургдин яратмишунра, эгер ам халис устад, бажарагълу кас ятӀа, адан руьгьдин дуьньядин деринар инсан яз, адан марифатдин дережаяр вичин хсуси уьмуьрда ва халкьдин вилик жавабдарвилер гуьзгуьдай хьиз аквадай кьилин эсер ва я са шумуд эсер жеда. Шииратда лагьайтӀа, ихьтин везифа са шиирдин бендини, гьатта цӀарцӀи тамамарда. Абур яратмишзавай касдин руьгьдин дуьньядин ракӀар ачухдай куьлег жеда. Ханбиче Хаметовадин яратмишунра заз ихьтин эсер яз «Пуд къизилгуьл» риваят аквазва. Риваят КьецӀи Темирлан лугьудай чапхунчи Дагъустандин халкьар вичин пацук кутаз атай вахтарикай я. Душманди вичин эвледар артмишун патал чкадин гуьзелрикай вичиз пабвилиз къачудайбур хкязавай. Адан гъилибанди хкягъай сад лагьай дишегьли женгера чан гайи викӀегь дагъвидин свас хьана. Ада душмандин хуруз капур сухна. Турунивди яна чилел аватай рушан кьил садлагьана яру къизилгуьлдиз элкъвена. Кьвед лагьай дишегьлиди вичи-вичелай хур душмандин гъилевай турунал вегьена. Адакай садлагьана лацу къизилгуьл хьана. Пуд лагьай дишегьлидиз душмандиз майил къалурна, жуван ватан ва чил маса гуз гьазур тирдаз, цавари, чилери цӀайлапанралди ва сел-тӀурфандалди жаваб гана. Амни душманарни телеф хьана. Амма дишегьли вич чӀулав цуькведиз элкъвена. Риваят адан деринриз рехъ ачухдай куьлег тир ихьтин цӀараралди куьтягь жезва. ЧӀехиди хьиз зи вилериз килигзава суна руш, яраб гьим и цуькверикай хкядатӀа вуна, руш. Ханбиче Хаметовадин тематикадин жигьетдай гегьенш сергьятринбур тир яратмишунар кьиляй-кьилиз марифатдин гьа ихьтин ивирал бинеламиш хьанва. Шаирдин вичин гафаралди, адан яратмишунра риваятдин гуьгъуьна мани ава, баллададин гуьгъуьна драма. Вилик девирра лезги шаирар асул гьисабдай лирикар тир. Абуру чпин эсерар чпин хсуси руьгьдин гьалдикай, хсуси шадвилерикай ва пашманвилерикай кхьизвай. И рекьелай элячӀиз тежезвай шаирар къени тӀимил авач. Абуру регьят рехъ, хиве мажбурар тун тийизвай и адет давамарзава. Абуру Кьуьчхуьр Саидан Етим Эминан рикӀни руьгь деринрай къарсурай ва чеб гьар са девирдиз, вахтуниз хас тир уьмуьрдин татугайвилер, девирдин зидвилер ва акьсузвилер гьич япалайни ийизвач. Амма Ханбиче Хаметова маса шаир я. Эминалай чешне къачуна, шаирдин руьгьдин дуьнья датӀана гьерекатдик квай вахтунин ва халкьарин уьлквейрин кьисметар гьялзавай вакъиайрин, тарихдинни алай девирдин парцик ква. Вичин эсеррин сад лагьай кӀватӀалра «Такабур лепе», «СтӀални къван», «Лацу мани» ктабра эпический эсеррин зурба устад тирди тестикь хьана, ада тарихдин ашкара ва гьеле ачух тушир вакъиаяр ва делилар, гьакӀни кьилдин ксарин игитвилер ва викӀегьвилер чешне яз къачуз кӀелзавайдан фикир вири дуьньядиз ва халкьариз талукь хци месэлайрал желб ийизва. «За чилин туькьуьл хирде кьел гьа и гъилералди сафуна яда», лугьузвай Ханбиче Хаметовадиз вичин уьмуьрдин метлеб ихьтин яз аквазва. Шаирар лампаяр девиррин, мичӀи йиф элкъуьриз хкетриз, вилин нагъв цӀарцӀе тваз шиирдин, ам нагъв туш, якъут я шаирдиз. Шаирдин гьи эсер къачуртӀани, ада яратмишунрин лазимвилин гьа и истемишуниз жаваб гузва. Сонетрин тажарин, шииратдин драмайрин анжах тӀварар кьуни икӀ тирди субутда. «Хер алай цав», «Руьгьдин къеле», «Накъвар», «Чинни астӀар», «Къванцин гада». Етим Эминалай чешне къачуна, шаир адалат патал, инсандин ва инсаниятдин, хайи чилин ва вири чилин шардин патахъай жавабдарвал патал рахазвай сес яз кӀелзавайбурун вилик экъечӀзава. Ам инанмиш я хьи, инсандин вири крарин ва ниятрин бинеда ягь-намус хьун герек я. Амма алай девирда санихъайни ягь-намусдин, муьгьуьббатдин, вафалувилин ялавлу сес агакь тийиз, вири санал шевривили чӀугваз алахънавай ва адалатдин вилик рагь кӀеви яз акваз, шаирдин везият четинди я. ЯтӀани ам гележегдихъ инанмиш я. Шаирди хазран булах хьтин вичин уьмуьрдавай къутармишвал гуьзетзава. Зегьем юкъуз къайи булахдихъ хьиз им адан эрзиман я. Ам инанмиш я: Ватан, им вун вири хата-балайрикай хуьдай гьайкал я, лугьузва шаирди. Гьавиляй ада зун хуьда ва тухдалди а булахдин яд завни хъваз тада. Чили дидедин чими капашди хьиз заз тавазда, зи рикӀин деринра тӀебиатдин бине эцигай цӀун элхемар пайда жеда. Гьатта итим авачир ва ви гъавурда кьадай кас авачир кӀвалени шаирдиз уьмуьрдин умуд квадар тийидай шикилар аквазва. Къуй эркекри къалинар чӀугурай, къалияндин цӀаяр гъилиз таниш я. Гьар айвандал анжах итим акурай, Дуьнья ислягь хьуй лугьузва за вишра. Варза атана цавун а бепатӀун СтӀал, зун гьейран я гуьзелвилел, машаллагь. Вичин кӀвал, хайи хуьр, дере, адан са кӀвал яз вич халкь авур лезги чил шаирдиз вири уьмуьрда сифте сеферда дуьньядиз вилериз чӀухай дидедин къужахни кьеб яз, сифте кам вегьидайла кьур даях яз, гьикьван яргъариз фейитӀани ва кьакьанриз экъечӀайтӀани япарай тӀун тийидай мани яз амукьзава. Вичин уьмуьрдин ва яратмишунрин рекье къазанмишнавай агалкьунрай Ханбиче Хаметовадиз Дагъустандин халкьдин шаирвилин чӀехи тӀвар ва Россиядин Федерациядин Президентдин указдалди Дуствилин орден ганва. Шаир гьакӀни СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай государственный премиядин, Дагъустан Республикадин гьукуматдин премиядин, Етим Эминан тӀварунихъ галай милли премиядин ва гьакӀни Литературадин Россия газетдин премиядин лауреат я. Ханбиче Хаметова культура ва искусство, абурун пай яз литературани тахай аялрин чкадал эцигнавай алай вахтундани, яратмишзавай инсанрин гуьгьуьлар уьлкведикай ханвай чӀавузни бегьерлудаказ кӀвалахзавай шаиррикай сад я. Адан ктабар, шиирарни поэмаяр, риваятарни сонетрин тажар гъилерай гъилериз физва, газетрай газетриз, журналрай журналриз акъудзава. Умудлу я, яргъал йисара ва девирра гьакӀ амукьни ийида. Яшамишрай чи Ханбиче Хаметова, гьар са межлисда хсуси гаф, камаллу фикир гваз майдандиз экъечӀиз гьазур тир эркек къилихдин чӀехи шаир. Машгьур шаир Ибрагьим Гьуьсейнова Ханбиче Хаметовадиз бахшнавай шиирдай кхьенва. Вуч аватӀа чидани ваз, шаир Ханбиче, ваз бахшзава за и гъезел, шиир, Ханбиче. Цлахърин хуьр вине ава, тарих дерин я, гена дерин я ви кьатӀун фикир, Ханбиче. Камалдикай пай ганва ваз, абурдикай хьиз, шумуд касдин рикӀер ава ви таъсир, Ханбиче. Вун гъавурда авачиз туш дуьньядин сирдин, ваз чида гьим къизил я, гьим къизил я, гьим кишпир, Ханбиче. Заргар я вун, пайгар я вун, устӀар я чӀалан. РикӀ михьи я, пел ачух я, сад сир, Ханбиче. Композитор Халил Халилова Ханбиче Хаметовадин чӀаларихъ кхьенвай «Вун заз акур куьчеярни» мани тамамарда лезги театрдин актриса Фатима Фейзуллаевади. Буюр сегьнедиз. Чан заланвал секин ийин кьведан рикӀерин, яб це вуна серпин ийин кьведан рикӀерин. Чан заланвал секин ийин кьведан рикӀерин, чан заланвал секин ийин кьведан рикӀерин, чан заланвал секин ийин кьведан рикӀерин. За еке гьуьрметдалди микрофондихъ Дагъустандин халкьдин шаир Арбен Къардашаз теклифзава. Буюр, Арбен муаллим. Салам алейкум, хийирар хьуй квез, играми дустар. Заз сифтени-сифте и райондиз, и райондин кьиле авай ксариз, и райондин культурадин хел тухузвай чи Майрудин Бабахановаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа и СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район чи лезги литература, чи лезги чӀал патал лап ихьтин хайи чӀехи са макан хьанва. Гьи кардай квез, куьн пара сагърай. Ахпани заз и юбилейдиз талукь, чи къенин Ханбиче Хаметовадин юбилейдиз талукь яз жуван са шумуд келима лугьуз кӀанзава. Инал Абдусалим Исмаилова хъсан доклад авуна адан яратмишунрикай. ГьакӀ хьайила заз текрар хъийиз кӀанзавай са гафни. Ханбиче Хаметова зи несилдин литературадиз чун 80 лагьай йисара атай чи несил ава. Абурун инал тӀварар чи Майрудин Бабаханов, Зульфикъар Къафланов, Азиз Мирзабегов, Фейзудин Нагъиев, Мегьамед Садикь, мадни тӀварар ава, ибур 80 лагьай йисара атай ксар я. Чи несил кӀвачел акъуддайди, чи несил вилик кутурди Ханбиче Хаметова я. Ам лезги писателрин секциядин руководитель яз, гьамиша гьадан гъил чи кьилеллаз, гьадан капуник аваз чӀехи хьанвай несил я чи несил. Гьадалай вилик атай несилни гьахьтинди я. Месела, Абдусалим Исмаилован несилни гьакӀади я. И карда заз Ханбиче Хаметовадиз пара кьадар сагърай лугьуз кӀанзава. Чна институтар куьтягьайла, чун писателрин союзда атайла, чи абур дипломар чуьхвейди, студентри чуьхвейди, чаз хинкӀалар гьазурайди Ханбиче Хаметова я. ГьакӀ хьайила ибур рикӀелай фидай кӀвалахар туш, ибур гьада гьихьтин санкцияр чаз къалурайтӀани, адак квайди гьахьтин хесетарни. Эгер вун тахтайтӀа, тавуртӀа, ви эквер атӀузва, яд атӀузва, банкар ва счётар кӀелун санкцияр къалурзавай чаз. Чун гьамиша абур кьабулиз гьазурни я. Чаз, гьакӀ хьайила Ханбиче Хаметова, са ктабдин тӀвар язва «Такабур лепе». Ханбиче Хаметова дугъриданни чи лезги эдебиятда, чи лезги медениятда гьамиша такабурлувал хуьзвай, масабурукай вичин такабурлувал кутазвай гьахьтин зурба шаир я. Ахпа мадни за ина са шиир кӀелиз кӀанзава. Гьамни гьа Ханбичедихъ галаз алакъада авай са шиир я. Ахцегь гьа, квез виридаз чизва, Абдулрашид Рашидов лугьуз шаир хьайиди, «ЦӀийи дуьнья» газетдин редакторни, адан кӀвале лимондин тар авай. Гьа тарцикай гъиз шиир зи. Ам Ханбичедихъ галаз гьикӀ алакъада ава лагьайтӀа, са сеферда жамидин муаллим хьи, Абдулрашид халудин кӀвализ фейила, бес ядална а лимондин тар амач хьи, вуч хьана, ам кьуран лагьана, вучиз кьуран лагьайла, бес из ва кьуран вач, емишар хкиз амач лагьана. Вучиз лагьайла, бес алай чкадилай и дакӀардал, а дакӀардал хутахна лагьана, хъелна лагьана тарци. Ядална ам чи Ханбиче хьтинди лагьана лагьана жамидин. ГьакӀ хьайила за гьа вакъиадикай кхьенвай шиир я, гьа лимондин тарцикай. Гьам за квез кӀелзава, ам шаирдикай я вич. Дагъдин хуьре хуьзвай кӀвале шаирди лумудин тар, экв хъчинвай дакӀарди. Надир тарцин гуьзелвилин таъсирди, иесидин рикӀ куькӀуьрдай гьунарди. Къацу пешер рекьел хьиз аквадай, яру фичӀи цуьквер ракъин кӀусар хьиз, тир ам гьар са татугайвал яргъаздай, дарихвилер хадай магьир устӀар хьиз. Пагь, лумуяр жедай адал ийирбур, чпел пехил Ахцегьрин лап ичерни, хъатидаказ лампаяр хьиз куькӀуьрбур, тахьай мисал ийиз вацран мичӀерни. ХъуьтӀуьз тарци хуьдай вичин хилера, гатфаринни гатун гуьзел везинар, шаирдиз ван жедай абур йифера, ахъа ийиз адаз маса деринар. ГьикӀ ятӀани, са дакӀардин патавай хутахна тар муькуь экуь пенжердив, И кардихъни себеб анжах сад авай: таршадарда дегишвили тегьердин. Амма хьанач, ада цуьквер гъанач мад, куькӀвенач мад лампаяр хьиз лумуяр. Пешери рекӀ ва я атир ганач мад, хъел хьана ам хъел жедайвал харуяр. Эсирдай кьил фад акъудна иесди, лумудин тар, шаирдин руьгь я ваз хас, чир хьайила ватан гьиссиз нефесдив, масаникай ватан такьа я ам кас. Шаир Ханбиче Хаметовани ахьтин шаир я хьи, адан дувулар чи лезги тарихда, лезги чиле ава. Адан и эхиримжи акъатнавай ктаб тӀвар «Денедин тар» ктаб. «Денедин тар» вири вичин дувулар чиле туна, цавар вичин хилерал кьазвай гьахьтин тар я. Ханбиче Хаметовани гьахьтин тар я, чи лезги чиле дувулар туна, вири цавар, лезги цавар хьиз чиле вичин хилерал кьунвай гьахьтин еке такабурлу тар я. Сагърай Ханбиче Хаметова, чна адаз мадни чӀехи къуватар хьун, мадни чӀехи агалкьунар хьун, мадни чӀехи юбилеяр хьун мурадзава. Сагърай куьнни вири. Ханбиче Хаметова алай девирдин лезги литературадин цаварал куькӀвенвай экуь гъетерикай ва адан мягькем дестекрикай сад я. Вичин 80 йисан уьмуьрдин саки 60 йис ада лезги поэзиядиз бахшнава. Лезги литературадин тарихда Ханбиче Хаметова сад лагьай пешекар дишегьли шаир я. Ханбиче Шихраимовна шиирар кхьиз школада кӀелзавай йисарилай эгечӀнай. Адан сифте шиирар лезги чӀалал акъатзавай «Коммунист» газетдин ва «Дагъустандин дишегьли» журналдин чинра чап хьанай. Абур кӀелайбуру чи поэзиядин кьетӀен хатӀ ва дерин фагьум, фикир авай са къелемэгьли атанвайди атӀанай. Шаирдин эсерра ватанпересвилин мотиврин гзаф чка кьазва. И кар адан «Чал Эминан халкь» лугьудай тӀвар алай шиирдайни ачухиз аквазва. КӀелда Дагъустандин лайихлу артист Саидин Думаева. «Чал Эминан халкь» лугьудай тӀвар ала. Мад вуч кӀанда, авай ихьтин векилар? Гумрагьвилихъ я чи чилин шикилар, руьгьдин къеле мягькем хьунал кар ала. Эмин патал чи жуьжетар куьлуь я, цилин хьанай, ялцугъ хьанай вуч ава? Лезги халкьдихъ Етим Эми вич ава, адан тӀварцӀиз девирарни куьруь я. «Чал Эминан халкь» лугьудай тӀвар ала, чи тӀвар ала шаирдални гьелбетда. А багьа тӀвар кьазва гьарда гьуьрметдив, эзбер ийиз цӀарар гъамлу пар алай. Етим Эми марифатдин пайдахчи, бахтлу я халкь камалдикай пай гайи, чи мурадрин, чи гьиссерин тай хьайи, руьгьдин кьакьан Шалбуздагъчи, Шагьдагъчи. ГъетӀер гзаф хьайитӀани, рагъ сад я, урус цава Пушкин хьтин гъед авач, ингилисриз Шекспирар кьвед авач, чи цавани Эмин хьунал чун шад я. Мад вуч кӀанда, авай ихьтин векилар, давамарин дараматдин цал чна, шапакдиз хуьн чи Эминан чӀал чна, рикӀел хвена чи шаирдин весияр. Нубатдин гаф гузва машгьур шаир Зульфикар Къафлановаз. Чан хер, гьуьрметлубур. Квез къенин югъ ва алукьзавай цӀийи йис заз рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къуй куьн гьамиша ихьтин шадвилин ракъиник кваз хьурай. Гила Ханбиче вахакай рахаз кӀанзава заз куьрелди. Вучиз лагьайтӀа югъни куьруьди я, жувни куьруьди я. Зун бахтлу кас я. Заз сад Аллагьди Ханбиче вахахъ галаз рахадай, адахъ галаз санал кӀвалахдай, адан мектебда чирвилер хкаждай мумкинвал гана. Им зун патал дугъриданни дамахдай кар я. Ханбиче Хаметова дишегьли яз Итимрин шиирал чан хуьзвайбурукай сад я. Ихьтин шаирар дуьньядин литературада сад-кьвед аватӀа, мад авач. Са геренда чпел чан хтанайтӀа, Етим Эминанни Сулеймана, адан шиирар еке гьевесдив рикӀелдай. Гьажи Давуда Ярагъиди абурал гьахълудаказ дамахдай. ГьикӀ лагьайтӀа, абур Шагьдагъларин живер хьиз михьи я, Шагьсуварин цуьквер хьиз мили я, Шарвилидин гапур хьиз хци я. Ханбиче дидедиз, Ханбиче дидедиз, Ханбиче бадедиз, Ханбиче вахаз, Ханбиче рушаз чӀехи гьуьрмет къвезва халкьдин патай. Авани авачни? Ава, гьелбетда. Ина кьулухъни гьакӀ амукьда яшамишрай вич ва вичин са чӀавузни шуькӀуьн тир поэзия. Сагърай, Ханбиче вах, ва куьнни, гьуьрметлу жуванбур. Инал, виликдай лагьайвал, шаир Абдуселим Исмаилова, заз тӀимил мад сеферда чи бейнида гьатун паталди тикрариз кӀанзава бязи ихьтин ихтилатар. Ханбиче Шихрагьимовна 1938 лагьай йисан 28 лагьай июндиз Хив райондин Цлахрин хуьре дидедиз хьана. И хуьр чи Дагъустандин лап иер хуьрерикай сад я. Адан къацу тамариз, чуьллериз ва булахриз килигуналди вилер тух жедач. На лугьуди, тӀебиатди вири иервилер и хуьруьз ганва. Ханбиче Хаметовади юкьван школа ва Дагъустандин пединститут акьалтӀарна, гзаф йисара муаллимрин тежриба хкаждай ва педагогикадин илимдинни ахтармишунрин институтда, Дагъустандин писателрин союзда кӀвалахна. Алай вахтунда ада Махачкъала шегьерда аялар паталди акъудзавай Кар журналдин редактор яз кӀвалахзава. Къенин и шад мярекатдал Зейнал Гьажиева Ханбиче Хаметовадин гафариз кхьенвай Беневша мани лезги театрдин актриса Сусана Рамазановади лугьуда. Буюр, къаршиламишин. генани яргъи хьурай куьн, я Аллагь. Гьуьрметлу дустар, чи шад мярекат давам жезва. Ва еке гьуьрметдалди заз микрофондихъ теклифиз кӀанзава Фируза Султановадиз. Табасаран чӀалалди Махачкъала шегьерда акъатзавай Пази журналдин редактордиз, чи юбилярдин дустуниз ва мад за тӀалабзава чи СтӀалрин сусаз. Буюр. Здравствуйте, дорогие друзья! Я сегодня поздравляю всех нас с этим замечательным событием, с празднованием 80-летия Ханбиче бажи. Я уверенно могу сказать, что это поэтесса двух народов, двух братских народов, лезгинского народа и табасаранского народа, потому что она родилась, выросла в Хиве, а свою поэтическую деятельность начала на Касумкентской земле. Эта женщина, ну, и много можно сказать об этой женщине, как о человеке, как о поэтессе, как, это всё уже сказали мои старшие братья. Я хочу сказать, что это женщина, которая написала такие произведения, которые не под силу даже многим мужчинам. Её произведения достойны самой высшей похвалы, её произведения достойны, я вот не устаю повторять, эта женщина достойна премии, Нобелевской премии, потому что эта женщина сделала столько, сколько не могут сделать целая плеяда поэтов и писателей. Хочу сказать, что мы тоже очень горды и рады, что такая великая, такая талантливая поэтесса родилась и выросла у нас в Хивском районе, в селении Хив. Мы её очень любим, и в следующем, ну, если получится в этом, но уже, наверное, в этом году не получится, в следующем году мы тоже планируем в Хивском районе отмечать её 80-летие. И от себя желаю, и от своих земляков желаю ей здоровья, успехов и в дальнейшем, чтобы она ещё больше и больше писала для будущего поколения. Я знаю, что она до сих пор пишет, она свои первые, то, что она пишет, приносит к нам в кабинет. Мы слушаем её, но её произведения не нуждаются в оценке. Её произведения, они уже совершенные. Ваз сагъвалар хьуй, Ханбиче бажи. Спасибо. 1967 лагьай йисуз акъатай «Хиялрикай нехишар» тӀвар алай сад лагьай ктабдалди Ханбиче Хаметовади вич халисан шаир тирди тестикьарнай. А ктабда гьатнавай шииррай жегьил шаирдин камаллувилин дережаяр чухтиз аквазвай. Адан поэзиядин кьетӀенвал ашкара тир. А ктаб халкьди хъсандиз кьабулнай, критикри шаирдиз цӀийи агалкьунар тӀалабнай. Ханбиче Шихрагьимовнади алай вахтундани жегьилвилин ашкъидалди вичин яратмишунар давамарзава. ЦӀийи-цӀийи эсерралди, вичин камаллу чӀаларалди кӀелдайбур гьейранарзава. Чи поэзияда экуь гелер тазва. Исятда лезги театрдин актриса Гуля Элетмазовади «Зи намус, зи ихтибар» манидалди Ханбиче Хаметовадиз юбилей мубаракда. сагъвал гурай, рикӀин шадвал гурай. Сагърай куьн. Ханбиче Хаметова лезги театрдихъ галазни сих алакъаяр хуьзвай шаиррикай сад я. Шииррилайни поэмайрилай гъейри, ам Къванцин гадаяр, Африсат ва Масан баде хьтин драмайрин авторни я. 2014 лагьай йисуз режиссёр Зумруд Селимгереевади адан Накъвар тӀвар алай сонетрин тажарин бинедаллаз Марфадин стӀалар пьеса кхьена, лезги театрдин сегьнедал эцигна. Ханбиче Хаметова гьакӀни театрдин коллективдин рикӀ алай шаиррикай сад я. Са шумудра театрда адан юбилеяр кьиле тухванва. Шаирдин 60 йисан юбилейдин вахтунда Россиядин лайихлу артист Абдулкъадир Сайдумова адаз шиирни бахшнай. Исятда за микрофондихъ атун теклифзава СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезгийрин музыкадин ва драмадин театрдин кьилин режиссёр, Дагъустан Республикадин халкьдин артист Мирзабег Мирзабеговаз. Гьуьрметлу дустар, къе чун и гуьзел чи рикӀ алай Сулейман-Стальский райондин юкьни-юкьвал Кьасумхуьруьн и гуьзел залда чун кӀватӀ хьун гьаваян кар туш. Дугъриданни чӀехи суварин югъ я, иллаки чи коллективдиз. Чун и сувариз сифте январдилай башламишна, и 19 лагьай йисан чун гьазур хьанвай тир. Чна июлдин вацра гьам хайи чи рикӀ алай шаир Ханбиче вах хайи юкъуз, чун Махачкъалада я тахьайтӀа чна Дербентда тухудани меслят хьанвай тир. Ну, бязи себебар аваз и чи мярекат къедал атана. ГьакӀ хьайила чун Майрудин стхадихъ галаз меслят хьана, чна санал тухудайвал и мярекат хьана. За чиз им чи гъалатӀ туш, им чи шадвал я. ГьакӀ хьайила рикӀин сидкьидай квез, Ханбиче вах, мад сеферда мубарак хьуй. Вири рикӀин мурадар чи кьилиз акъатрай, инал хъсан чи актрисайри хъсан манияр лагьана, за чиз чи коллективдикай са 18 кас къе атанва, ина чӀехи десте я, за чиз. Виридалайни чӀехи десте чи коллективдин десте я. ГьакӀ хьайила чун пара шад я. ГьакӀ хьайила за куьрелди лугьуди исятда, за Абдусалим стхади лагьайвал, яргъал чӀугвадач. Къенин сувар чи играми вах Ханбиче Хаметовадин юбилейдин югъ лезги театр паталди кьетӀенди, дустар. Вучиз лагьайтӀа, Ханбиче Шихрагьимовна чи халкьдин руьгьдин хазинада вичин чӀехи пай кутунвай ксарикай сад я. Гьавиляй вири лезги халкьдиз хьиз чазни ам багьа я. Ханбиче ваха вичин Жавагьирар эсерралди кӀелдайбурун дерин гьуьрмет къазанмишнава. Са шаир хьиз ам чи коллективдини рикӀ алай авторрикай сад я. Чна адан гьар са цӀийиз акъатзавай эсер кӀелзава ва рикӀин сидкьидай абурал гьейранвалзава. Чи артистри Ханбиче Шихрагьимовнадин шиирриз композиторри кхьенвай манияр чӀехи ашкъидалди тамамарзава. 1998 лагьай йисуз Ханбиче вахан 60 йис юбилейдин чи театрда гурлу кас кьиле фена. Ханбиче Хаметовади хъсан шаир, таржумагьъ ва публицист хьунилай гъейри, гьакӀни хъсан драматургни я. Ам Афисат, Масан баде, Къванцин гадаяр тӀварар алай драмайрин автор я. Адан Къванцин гада драмадин бинедаллаз композитор Мегьамед Гьуьсейнова операни яратмишнава. Чнани гележегда шаирдин драмайрикай са сегьнедал эцигун фикирдиз кьунва. Ханбиче Хаметова чаз гьамиша играми ва азиз я. Чна ам чи халкьдин руьгьдиз дестекрикай сад яз гьисабзава. Квез виридаз чида чи рикӀ алай РСФСР-дин лайихлу артист, фад чи арадай фейи Абдулкъадир Сайдумова, гьада кхьей са исятда са шиир кӀел хкиз кӀанзава заз, за чиз гьада, ам гзаф гьуьрметлу тир гьа хизандихъ галаз, Ханбичени. ГьакӀ хьайила Сулейманади кхьенвай шиирда: Сулейманан руш хьана вун, Эминаз хтул. Алирзадиз хуш хьана вун, тахай вич хатур. Пуд шаирдин илгьамдикай къачуна паяр, шииратда шадарзава даим на дустар. Эдебиятдин Зуьгьре гъед Жамидин гьахъ я, шииратда цуькверин кӀунчӀ Ханбиче вах я. Халкьдин дерди ви дерди я, сад я куь фикир, хайи ватан кӀан хьуникай я ви гьар са шиир. Лирикадин гуьзел бейтер кьабулда хушдиз, ви эсерар маналу я, са цӀай квач буш тир. Харни тӀурфан акуна ваз девирдин векъи, бязи йисар уьмуьрда ви хьана лап пехъи. Чарни къелем хьана яракь, чӀугуна зегьмет, халкьдин патай къазанмишна на еке гьуьрмет. За чиз и гафар Ча къе ина капаралди лагьайтӀа хъсан я. Мад сеферда квез театрдин коллективдин патай, Ханбиче вах, мубарак хьуй. Къуй ви къелем генани хци хьуй. Исятда лап хъсан вахт, 80 йис, им лап хъсан исятда. 120 йисан къене на яратмишдай йисар къисмет хьурай ваз. Сагърай. Махачкъалада ва Москвадин издательствайра Ханбиче Хаметовадин лезги ва урус чӀаларал «Лепедин цӀелхемар», «СтӀал ва къван», «Тура гъетерин мад», «Такабур лепе», «Дуствилин гъилер», «Лацу мани», «Ихтибар», «Вацран эквер» ва маса ктабар акъатна. Абур вири кӀелдайбуру хъсандиз кьабулнай. Ханбиче Хаметова гьикьван чӀехи дережайриз акъатнатӀани, амма ада са чӀавузни вичин хайи хуьр, хайи район, хайи чилерин мензараяр рикӀелай алуднач. Исятда квез шаирдин «Хазран булах» шиир лезги театрдин бажарагълу артистка Назира Гасиевади кӀелда. «Хазран булах». Хазран булах, зун ви патав атанва мад, яваш-яваш яшлу папан камаралди. Яхъ зи салам, за вал зи гъил вуганва мад, безетмиша ам ви къайи цӀамаралди. Хазран булах, гьи гьуьлерихъ тухвана на зи аялвал, давухадин дад сивемаз. Зун йисарлай мад ви патав хкана на, зи уьмуьрдин буржарикай къат хивемаз. Азиз булах, чӀул хьиз фидай гимишдин яд авахьна вун, кьери хьанва зи чӀарар хьиз. Зазни гила чида, гьелбет, уьмуьрдин дад. Йисар сад-сад алатзава зулунгар хьиз. Зи уьмуьрдихъ туьтуьнихъ кьван ацӀурнава ви стӀалрив, за зи гичин ацӀурдайвал. Зи кӀвачера терс къванерни яхцӀур хьанва, зун абурувай ярхиз хьанач, кьацӀур хьанач. 10 йисарлай тек лиф хьиз зун акъатнава, булах, вуна кутур чилерал мад. АкӀ я хьи заз, завай дерт-гъам къакъатнава, аялвал хьиз гваз фейи ви чуьлерал на. Зи кьве гъилни гьамга хьтин къайи цева, алахьзава михьи къашар гъилерилай зи. Зи кьисметдин писни хъсан, лацу чӀулав, зи булахдиз аквазва къе вилерай зи. Ханбиче ханумаз вичин юбилей мубарак авун паталди гьамишанда хьиз и сефердани чи мярекатдиз атанва чи «Лезги газет», «Багъри газетдин» кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимов. Буюр. Къуй куь кӀвалера берекатар, лезги чилел ихьтин шад мярекатар пара хьурай. Инал лагьанвай вири гафарал за къул чӀугвазва. Анжах са кар къейд хъийиз кӀанзава заз. Ханбиче бах, заз гьам чидайдалай кьулухъ за адаз Ханбиче бах лугьузвайди я. Чи «Лезги газетдин» редакциядин вафалу амадагрикай сад я. Инал рахай юлдашри Ханбиче бахдин поэзиядин кьетӀенвилерикай лагьана. Заз гьада публицистика тунвай, лезги публицистика тунвай гел къейдиз кӀанзава. Мукьварал чи газет кӀелзавай стхайри, вахари кӀелна жеди, чна са шумуд нумрадиз Ханбиче бахдин са макъала ганва чи лезги эдебиятда авай месэлайрилай эгечӀна, халкьдин тӀалай месэлайрал хкатдалди. А макъала за кьиляй-кьилиз кӀелна, заз зурба таъсир авуна. Чи халкьдин садвиликай, чи халкьдин къанажагъдикай, эдебдикай, ахлакьдикай, тербиядин месэлайрикай гзаф месэлаяр къарагъна, вири гьахълудаказ къейдна. А къайдада кхьин вич гьа хъутӀалрай фенвай инсандилай алакьда. Ханбиче бахдин уьмуьрдин рехъ регьятди хьанач, адал хейлин манийвилер, татугайвилерни гьалтна. Анжах ада тӀебиатдин мишекъат шартӀариз дурум гузвай Шалбуз дагъди хьиз вич къалурна, къени гьа къайдада Шагьдагъ, Шалбуз дагъ хьиз акъвазнава. Къуй Ханбиче бахдихъ чандин сагъвал, яргъи уьмуьр, вич гьамиша вичин Аллагьди ганвай шумуд югъ аватӀани, чна Аллагьдивай тӀалабзава адан уьмуьр яргъи хьун, гьамиша гьа Шагьдагъ хьиз уьтквемдиз, мягькемдиз акъвазрай. И мярекатда захъ галаз къе инал зи заместитель Муса Агьмедова, чи литературадин отделдин редактор Мердали Жалиловани иштиракна кӀанзавай тир. Абуруз чна са шумуд нумра са гъилди гьазурна кӀанзавай куьне хкведай мумкинвал хьанач. Къе захъ галаз чи къелемдин дуст Мурад Саидни хтанва. Чаз чи редакциядин коллективдин патай Ханбиче бахдиз вич хайи югъ, вичин юбилей рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Ахпа и гуьзел цуькверин кӀунчӀ багъишуналди чаз Лезги газетдин вири коллективдин чими саламарни рикӀин эрзиман мурадар Ханбиче бахдив агакьариз кӀанзава. Сагърай куьн. Ханбиче Хаметовади лезги поэзиядиз иер тешпигьар, рикӀелай тефидай образар, цӀийи рангар гъана. Адан яратмишунриз жанрийрин жуьреба-жуьревал, темайрин гегьеншвал, философиядин деринвал, фикиррин азадвал, чӀалан иервал хас я. Ада лезги поэзия гьам Дагъустанда, гьам Урусатда ва гьакӀни СНГ-дик акатзавай уьлквейра машгьур авуна. Чна исятда Ханбиче Хаметовадиз юбилей мубарак авун паталди сегьнедиз лезги театрдин актриса Эмина Вагьабовадиз теклифзава. жезвайбур, ихьтин шадвилин мярекатар хьурай, я Аллагь. Квез чандин сагъвал гурай. Куь гьар са вегьей кӀвачихъ берекат хьурай, я Аллагь. Сагъвал гурай. Гьуьрметлу дустар, чна давамарзава чи шад межлис. Ва исятда заз гаф гуз кӀанзава бажарагълу шаир, чи райондин культурный отделдин начальник ва Ханбиче Хаметовадин дуст Майрудин Бабахановаз. Ханбиче бах мукьвал-мукьвал хквезвай тир райондиз, эхиримжи вахтара тӀимил жезва, амма хкуьнни кӀвалахдикай ибарат тир хьи, амма Майрудин Бабахановичан уьмуьрдин юлдаш авайди Муминат Аббасовнадиз, гьадаз къаривал ийиз хквезвайди лугьудай вуч. Ахпа къаривални эхиримжи вахтара чаз аквазвач ман вучиз ятӀани, амма ихтилатар заз чидай гьалда Майрудин Бабахановича вичи лугьуда. Буюр. Чухсагъул, Рамиль Мирзоевич. Заз лугьуз кӀанзава сифте нубатда и мярекатдин патахъай. Сад лагьайди, има чи рикӀел тухуд лагьана, сад лагьана атана тухузвай мярекат туш. Има йисан сифте кьиляй календарный ихьтин пландик кутуна тухузвай мярекат я, са шумуд оргкомитет хьанвайди, оргкомитетдин председатель райондин кьил Нариман Шамсудинович яз кьиле фенвайди я. Инал Ханбиче Шихрагимовнадикай пара хъсан ихтилатар лагьана юлдашри. Гьадан яратмишунрикай, вичикай хъсан ихтилатар лагьана. Ну, за са гаф гьа оргкомитетдал хьайи ихтилат ам тикрариз кӀанзава. Инал ана лагьана Ханбиче Шихрагимовнади чи халкьдин тӀвар хкажнавай шаир я, инсан я, чи вах я, чи диде я. А чи буржарикай гьар са лезги тӀвар алай касдин исятда гьадан тӀвар хкажун, вине кьун. Гьа и кӀвалах за чи виридан буржарикай я, и чи къенин межлисни и са бурж чна кьилиз акъудунин, ада авунин са гъвечӀи хьтин лишан я. Заз лугьуз кӀанзава, и залда ацукьнавай юлдашар, ибур вири яратмишунрихъ галаз, литературадихъ галаз, искусстводихъ, культурадихъ галаз алакъа авай инсанар я. Чи районда Сажидин муаллим кьиле аваз и аялри кхьенвай ихьтин шииррин ктаб акъуднава, 35 кас ава исятда чи школайра, ина, инал гьабур, саки гьабур я, ацукьнавайбур, и адал кхьинар ийизвай, гьабурун кьилдин ктабни акъуднава чи районда. За умуд кутазва къенин инал ихьтин са чӀехи чи шаирар, ибурухъ галаз и таниш хьунилай гуьгъуьниз, абур мадни чпин къелем хцийида, гьа и кӀвалахда абур и Муграгърин хуьрелай тӀимил кьван заз чиз алудда, гьа и кӀвалахдай гзаф жедайдалай. Ахпа кьвед лагьайди, инал Ярагьмед Мирзоевича лагьайвал, заз инсан хьиз, инсан хьиз, зи уьмуьрдани Ханбиче важиди чӀехи ам къугъванвайди, роль къугъванвайди, заз им играми кас я. Гьикьван играми я чи мукьва-кьиливилер заз чидач, ну ада зи юлдашдиз вуч Махачкъалада аватӀа къаривал ийиз алахънава. ГьакӀ хьайила, адаз квез чир хьухь гьикӀ ятӀа. Пуд лагьайди, заз лугьуз кӀанзава, исятда алай девирда, исятда алай девирда чи халкьдин ара тӀвар хкажзавай инсанрикай лап хъсан, лап ихьтин селли инсанрикай сад Ханбиче вах я. Чи халкьдихъ са хъсан адет авай тир виликдай, виридаз чизва. Агъа кӀан пуд кас итимди шагьидвал авуна, дишегьлидал бермек алукӀдай. Чи халкьдиз мисални авайди, амма бермек алукӀуниз лайихлу дишегьли лагьана. Заз инал лугьуз кӀанзава, дишегьлияр тӀебиатда абурун вири кьилин лишанар назиквал, гуьрчегвал я. Ну, зиреквал и эркекдиз, итимдиз хас лишан я. Заз чида бязи дуьшуьшра итимар, бязи итимри чеб зайифдиз, дишегьлийри хьиз тухудайла, ам дишегьли яз, ада вуч итим хьиз тухванвай инсан я. Къенлай кьулухъ тухун ийидайла чна умуд кутазва. ГьакӀ хьайила за дишегьлидиз хьиз, чи чӀехи шаирдиз хьиз, сифте нубатда адаз и гуьзел цуькверин ам кӀунчӀ багъишиз кӀанзава. Кьвед лагьайди, инжикли тахьана, инжикли тахьана, инал алай са пуд аман галаз, шагьидни галаз, инал сегьнедал вичӀ тавурзава. Дугъриданни, ингье и абуру чи шаирри, чӀехи шаирри, къелемдин юлдашри шагьидвал ийиз, чна чи баркаллу вахаз, чи чӀехи шаирдиз, чи халкьдин тӀвар хкажнавай шаирдиз эркеквилин бармак адан кьилел алукӀзава. Сагърай. Чухсагъул. Хъсан нумра хьана, виридалайни хъсан кьил зун килигай вахтунда Зульфикъара ийизва. Алатнавай ахьтин тир Зульфикъар. Вуч аскӀан буйдин инсан ятӀа, дагълар хьиз кьакьан я, етим Эмин хьиз. Азиз дустар, исятда Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин школадин ученица Самрина Жабраиловади квез Майрудин Бабаханова Ханбиче Хаметовадиз бахшна кхьенвай «Явшанар» тӀвар алай мани кӀелда. Буюр. Явшанар. Чуьлда авай явшанар, сад я чи са бязи лишанар. Куьне хьиз, гьазанни зи чанда кӀватӀзава чуькьуьлвал ватандин. Ахпа чаз ийизва къаргъишар, ахпа чаз лугьузва: векъи я. Явшанар, жемир куьн перишан, ам ватан кӀан хьунин гьакъи я. Куь кьисмет са кьван чӀурузвач, гьелекиз тахьурай гъамуни. Эхь, чӀижра квелай вирт къачузвач, гузвач кьван гъуьлягъдиз агъуни. Атирар таз маса цуьквериз, атирсуз хьунал куьн рази я. Явшанар, рехъ яна цуьцериз куьн чилел къведайла кьуьзуь я. Гадайри кӀунчӀ кьаз куьн шадардач, кутадач рушари чӀарарик. Эхирдай жеда куьн гадарна, руг михьдай кулар яз кьурарик. Экъуьгърай, къуй чпиз кӀамай кьван, мад чахъ вуч агь-къаргъиш галукьда. Ватандихъ туькьуьлвал амай кьван, чун гьакӀни туькьуьл яз амукьда. Хаметовадин зегьмет чи гьукуматдин патай лайихлудаказ къейднава. Ам Дагъустандин гьукуматдин премиядиз, Етим Эминан ва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай премийриз, Дагъустандин медениятдин лайихлу работниквилин ва Дагъустан халкьдин шаирвилин гьуьрметдин тӀварариз, гьакӀни Халкьдин дуствал ордендиз лайихлу хьанва. Шаирдин эсерри сифтени-сифте инсанпересвилин ва ватанпересвилин гьиссер хас я. Шаирди лезги поэзиядиз сифте яз сонетрин тажар жанр гъана. Ханбиче Шихрагьимовнадин илгьамди яд хъванвай булахрикай сад Етим Эминан поэзия я. Гьавиляй ада Етим Эминаз гзаф эсерарни бахшнава. Ихьтин эсеррикай сад «Лезги халкьдихъ Етим Эмин вич ава» шиир я. Лезги халкьдихъ Етим Эмин вич ава, чи накьни къе галкӀурзавай муьгъ тушир. Гележегдин шегьре рехъ тир, бехк тушир, лугьумир хьи, ахьтин рекьер виш ава. Хайи халкьдин рикӀикай яд хъвайи кас, руьгьдин къуват кӀватӀай халкьдихъ авай кьван, Къадир авай гьар садаз ам вири я, гъамни гьижран негьна умуд хвейи кас. Чи рикӀера жеда уьмуьр амай кьван, адан тӀварцӀиз девирарни гуьруь я. Ханбиче Хаметовадин яратмишунар тек са лезгийриз ваъ, вири Дагъустандин литературадин жавагьирар я. Адан эсерра чи халкьдин ацукьун-къарагъун, адан кьадар-кьисмет, дагъви дишегьлидин фикирар-фагьумар ава. Шаирдин «Лацу шегьер», «СтӀал ва къван», «Афисат», «Дуствилин шегьер», «Шегьре» поэмаяр ва «Къванцин гада» драмадин сюжетрин кьетӀенвилелди, образрин тикрарсузвилелди рикӀел аламукьзава. Ханбиче Хаметовадин гафариз композитор Мегьамед Гьуьсейнова кхьенвай «Герек туш» мани тамамарда Дагъустандин халкьдин артистка Зарифа Кухмазовади. Буюр сегьнедиз. Заз къе варз хьиз кӀанзава куь юбилей, чи гьуьрметлу поэтесса. Чна куь спектакль къугъвайди, зун куь рольда къугъвана, поэтесса. Лугьудайвал, шиирар кӀелиз. Квез генани еке агалкьунар хьурай. Куь чандин сагъвал, бахтлувал балайрикай рикӀ шад хьуй. Уьмуьрдикай куьне куь рикӀе авай кьван, квез дуьньяда аквазвай кьван крарикай куьне гьамиша кхьихь. Гьам чна кӀел хъийида, гьам чна сегьнеламишда. ГьакӀ квез еке агалкьунар хьурай творческий патай. адан уьмуьрдин юлдаш Алирза Саидовалай эгечӀна, гзаф шаирри шиирар бахшнава. Абурукай садни чи залда ацукьнавай гьуьрметлу шаир Сажидин Саидгьасанов я. Къе Ханбиче Шихрагьимовнадиз бахшнавай «Белки а кас ятӀа шаир Ханбиче» шиирни гваз за микрофондихъ Сажидин муаллимдиз буюр лугьузва. Чухсагъул, Ярагъ стха. Гьелбетда, Ханбиче Хаметова Дагъустандин халкьдин шаирди, ихьтин еке тир мярекатдал инал къейд авурва, рагьметлу Алирза Саидовни рикӀел хкиз кӀанзава заз, куьз лагьайтӀа, ам адан вафалу уьмуьрдин юлдаш яз Седкефудина хизан кутур кас я. Рагьметлу Алирза Саидова рикӀ алай тир, адаз чарчяй кӀелиз кӀандачир шиирар. Чан Сажидин муаллим, ваз минет хьуй, чарчяй кӀел тур са кьве шиир лагь. Гьа икӀ лугьуз чун куьчеда гьалтна Магьачкъалади, хутахна кӀвализ, Ханбиче вах гьанал заз акуна мукьува, гьанал за са кьве экспромтом шиир кӀелда. Гьар туькӀуьр чӀавуз гьерер, дустариз гуз ятурар, 99 сефер авунай за хатурар. Тек виш лагьай сеферда ганай лугьуз кӀул, 99-ал чӀугуна си къул. На ибур за яргъи ийидач, абур за хъсан пара ава. Кьвед лагьай сеферда заз инал лугьуз кӀанзава. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район дугъриданни шаиррин, алимрин район тирди, ина тухузвай кьван вири жуьредин мярекатри шагьидвалзава, ам кьуру гаф яз райондикай кхьенвай ктабда кхьенвай туш, ам гьакъикъи чаз инални аквазва, ина жезвай кьван мярекатар, ина жезвай кьван шаиррин ихьтин юбилеяр маса районризни хьанайтӀа гьакӀан кӀанда. Пуд лагьайди, заз инал рикӀел хкиз кӀанзава лезги театрда 20 йисан вилик Ханбиче вахан юбилей тухудай вахтунда за гьана иштиракна, зун жуван бахтлу инсанрикай сад гьисабзава. Алай вахтунда Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче вахан инал авур кьван тарифар, ибур лап тӀимил я. Адакай йикъар, йифера акъваз тавуна тарифиз жеда. Ну, заз гена лугьуз кӀанзавай гаф ам я хьи, Ханбиче, Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче Хаметова кьиле авай чи «Кард» журнал дугъриданни адал чан акъвазна. А кадра лув гузва. А кадра гьар са нумра чи хъсан шаиррин, чи хъсан акьалтзавай эгьлийрин жавагьирар печатиз ийизва, гьакӀ хьайила а журнал, гьадавай вири материалар чи школада авай эгьлийри анихъ амукьрай, чӀехибурни еке ашкъидивди кӀелзава. За гила инал са шиир бахшиз кӀанзава Ханбиче вахаз. Им за шаир Ханбиче яз са чӀавуз кхьей тир, къе заз гьа гаф лугьуз кӀанзавач, амма за са тӀимил кьван туькӀуьр хъувуна: Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче. Лезги чилел дагълар ала такабур, лезги чилихъ ава ширин булахар, амма са дагъ вичихъ булах ва абур, кьведни авай гьам чӀалар, гьам кӀвалахар, ам гьелбетда халкьдин шаир Ханбиче. Лезги чилихъ ава чӀурар цуькверин, атирмиш ийидай чир цаварни, хабар кьадай гьаларикай рикӀерин, шииратдин авай вичихъ луварни, ам гьелбетда халкьдин шаир Ханбиче. Сонетрин таж храз лезги чӀаларин, эвичӀна ам чӀалан дерин къатариз, сивер чириз уьмуьрдин серд къатарин, бул берекат гъидай чӀалан кӀатӀариз, ам я гьелбет Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче. Дишегьли яз, лезгийрикай сад лагьай Дагъустандин халкьдин шаир хьунухь еке кӀвалах тир. Им аламат я асирдин 20 лагьай шииратдин земзем хьтин булах тир. Ам я гьелбет халкьдин шаир Ханбиче. Инсандин чӀехивилиз адан буйдиз килигна къимет гуз тежедайди хьиз, халкьдин чӀехивилиз адан кьадардиз килигна къимет гуз жедач. Халкьдин чӀехивал адан акьул-камалдин, винизвилин ва ахлакьдин дережади къалурда, лагьанай французрин чӀехи шаир ва гьикаячи Виктор Гюгоди. Гьар са халкьдиз баркалла гъизвайди виридалайни вилик адан чӀехи шаирар, алимар, художникар ва композиторар я. Ханбиче Хаметовани чи халкьдиз баркалла гъизвай ксарикай сад я. Къенин и гурлу мярекатда машгьур, манидар, Дагъустандин лайихлу муаллим Рустам Карибова Алирза Саидован гафариз кхьенвай Синьорина мани тамамарда. Буюр. Ханбиче Хаметовадин «Экуьн хийир, экуьн сегьер» шиир Лезги театрдин жегьил артист Ферман Мухтарова кӀелда. Ша, буюр. Экуьн хийир, экуьн сегьер, риваятрин макан зи, умудрин сир, баладин хъвер, зи лезги чил, ватан зи. Артухарда руьгьдин бегьер, къадир авай инсанди, куькӀуьрзава цӀийи гъетер чи несилрин вижданди. ТупӀудждин рехъ зи хважамжам, инлай-анлай тӀвал алай, лацу тӀехвер, чӀулавбур. Багьа накъвар зи экуь гъам, бубайрин сур кӀвал алай, экуьн хийир, экуьн хийир, масанбур. Вахт виридан винел гъалиб къведа. Гьакимринни, алимринни, пачагьринни, пайгъамбарринни. Амма вахтунин вичин винелни гъалиб къведай са затӀ ава. Амни искусство я. Ханбиче Хаметовадин 60 йисалай виниз искусстводин хилерикай сад тир литературадиз къуллугъиз хьана. Гьавиляй адавайни Александр Сергеевич Пушкинавай хьиз лугьуз жеда: Эцигнава за жуваз са гуьмбет лап кьакьан, адан рекье экъечӀдай туш я векь, я чӀел. Хкаж хьанва такабурдиз цавуз кьил адан, Александран дестекдилай вине ава пел. Рекьидач са чӀавузни зун амукьда дири, фейитӀани беден, амма амукьда шиир, чӀида зи тӀвар-ван михьиз эллериз вири, амаз кьван и дуьньядал са шиир, са шаир. Алай йисуз Ханбиче Хаметовадин 80 йис тамам жезва. Чна адаз и юбилей рикӀин сидкьидай мубаракзава. Адахъ яргъи уьмуьр, чандин сагъвал, рикӀин шадвал ва мадни чӀехи агалкьунар хьун чи мурад я. Чаз ам гьамиша эдебият тӀвар алай дагъдин лап кьакьан синерал акваз кӀанзава. Гьуьрметлу дустар, куь гурлу капар ягъуналди заз микрофондихъ юбилярдиз теклифиз кӀанзава. Дугъриданни, фадлай гьазур хьанва, и районди теклифнавай тир, лагьанвай тир зазни, зунни гьамиша и Кьасумхуьрел атайла гумрагь хьана, къуватар хтана, ачух хьана хъфизвай кас я. Гзаф рикӀ алаз къвезвайди я зун. И рекьерани къведайла, ну, фагьум, фикир, хияларни, абур вири какахьнавай са гьахьтин бязи вакъиаярни жезвайди я уьмуьрда. За гьазурнавай кьван келимаяр, лугьуз кӀанзавай кьван гьиссер, гафар чкӀана зи. РикӀелай фена, гьич рикӀел хквен тийидай жуьреда яшни хьанва. Ахпа и арада вучдайди ятӀа лагьана за, им зи дидедин чил я. СтӀал Сулейманан район, Кьасумхуьр. Дидедин чил виридалайни багьа жедай затӀ я. Ахпа ина заз къуват гузвайди я гьар са атуни. За лагьана, кӀеве зун садрани гьатай туш эхир. Зун гьиниз фейи уьмуьрлу хайи кӀватӀ хьанвай гьар жуьредин жемятдин вилик гьазурвални авачиз гьамиша гаф жагъай кас я, гьамиша лугьудай са мана-метлеб авай кас тир, гила захъ вуч хьанва эхир, лугьудай гафар чкӀана, амач. Залан за ихьтин арадани, бес за къачунвай кьван тарсар гьиниз фена эхир, бес зи рикӀ алай шаир гьинава эхир, бес ам гьамиша куьмекдиз атайди эхир зи къвен ийидайди мадни. Зани гьа и агакьайла иниз, заз чизвай заз гаф гудайди, Икьван хъсан лагьай, мадни кӀеве гьатна зун, вучиз лагьайтӀа зи къелемдин дустар, ихьтин гьуьрметлу чӀехи тӀварар къачунвай шаирар рахаз башламишайла, зун михьиз чашвиш хьана. Вучиз лагьайтӀа абуру лагьай гафар, абур гьакӀан гафар тушир. За фикирна хьи, за икьван ктабар акъудна, за икьван шиирар кхьена, алахъна зегьмет чӀугуна, амма ибуру гафаралди чпин рахунра лагьай хьтин, абур гафар тушир, манияр тир, виридалай багьа тир манияр тир, рикӀе гьахьзава. Къвалав гвай зи коллегади, зи мукьва-кьили и СтӀал суса зи гъил кьуна гьа арада, вучиз лагьайтӀа завай уже накъвар хъжезвачир. Башламишна Абдулселималай, хкечӀна ама виридалай, абуру лагьай гафар, ахьтин шиирар завай гьеле кхьиз хьанвач. Ахпа ихьтин кар мад ава. Инсаниятди арадал гъанва гзаф чӀехи къиметлу художникри янавай шикилар, кхьенва шиирралди, прозадал ктабар. Аламатдин затӀар дуьнья мягьтелардай затӀар гзаф ава дуьньяда. Амма абур акъудна са, лугьун чна, са къумлухда эцигна хьайитӀа, абурун къимет са шейни туш. Тарари, амма гарар атана, марфар кьвана, са арадай квахьна фида. Са къиметни авай шейэр туш абур. Амма къимет гудай тек са инсан я авайди. Жемят хьайила къимет гудай, ахпа абур къиметлу шейэриз элкъвезвайди. Гьаман заз чи чӀехи Эминан тарсарикай сад рикӀел хкана гьада гузвай куьмек я къе лугьун патал. Вучиз лагьайтӀа икьван йисара, советский вахтара, араб чӀалал кхьенвай къадагъа тир ктабар пучзавай вахтарани, Эмина кхьенвайбур гьибур я, масабуру кхьенвайбур гьикӀ я кьил акъат тийидай вахтарани, халкьди муьтӀуьгъ тахьана са законризни, са конституцияризни хурун дафтарда хвенва, виш йисаралди ингье чаз хвена имарат яз Эминан чӀалар. ГьакӀ хьайила жемятдал кар ала, эхир кьиляй къимет гузвайдини жемят я, хуьзвайдини жемят я, дуьздаказ эгечӀзавайдини жемят я. Гьавиляй за лугьузва, къени гьа кар тестикь хьана, къенин мярекатдални. Сагърай жемят, жуван хайи жемят, жуван хайи чилел, зун гзаф рази я. Алаз хьиз гьуьрметар ийизва, акьван гьуьрметар къвен ийизвач жеди, амма ам тек за заз лагьанвай гафар туш. Зун дуьз гъавурда акьазва. Абур вири виш йисаралди хкажнавай лезги литературадин дараматдиз бахшнавай, лезги литература авай дережадиз бахшнавай гафар я абур. ГьакӀ хьайила за лагьай кьван вири тарифдин гафар гьа адресдихъ элкъуьрзава куь ихтиярдалди. Эгер гьаник зи са цӀарни акатдатӀа гележег патал, гьам зи патал еке бахт тир, гьам заз бес тир. Акат тавуртӀани, гьикӀ хьайитӀани гьабурун жергеда зун хьана, зи уьмуьр фена, зун рази я. Им сад лагьай тарс я, Эминан уьмуьрдиз вил вегьейла хьи, гьадан кьисмет гьикӀ хьанатӀа, гьам гьахъ я, эхир кьиляй жемят къимет гузвайди. Ахпа мад са кар ава эхир, литературадикай рахадайла, гегьенш лугьуда, лугьуда хьи, бес гьар жуьре жанрра кхьена, кхьенвай кьадар гзаф ава, ктабар гзаф хьанва, лап гегьенш сергьятар я лугьуда. Литературада гегьеншвилел кар алай туш. Литературадал деринвилел кар алай. Мад за кьвед лагьай тарс рикӀел хкизва Эминан. Эмина гегьеншвилихъ галкӀунач, еридихъ галкӀуна, кьадардихъ галкӀунач, еридихъ галкӀуна, деринвилихъ галкӀуна. Гьавиляй вири къадагъайризни килиг тавуна, халкьди гьадан цӀарар вичин хура нехиш хьиз алкӀурна хвена. Гьавиляй ибур тарсариз заз Эмина гайи, заз гафар чизмачир лагьана, гьа Эмина заз тарсар кӀел хкана, лугьудай гафар чирзава. Гьавиляй за маса гафар лагьана, маса гьазурнавай гафар зи рикӀел амачир. Гила за шаир я лугьуз гила са имтигьан гузвай югъ я им. Шиир кӀел тавунмаз дуьз акъатдач. Ахпа гьавиляй за гзаф ваъ, и эхиримжи, и йис чи гила Эминан йис я. Чаз масадакай рахадай ихтияр авач. Гьикьван куьн закай раханатӀани, элкъвена хтана чун гьикӀ ятӀани гьа Эминал хкведа. Гьам дуьзни жезва, масакӀа жедач. За эхиримжи вахтара кхьенвай са шиир ава, гьам зи рикӀ алай шииррикай. РикӀ алай шиир гьикӀ я шаирдиз? Са шиир рикӀ алаз кхьизва, гьам куьтягь хьайила хьи, ахпа гьада гьам акьван хъсан квадач, мад кхьиз мад ахъ вил жеда. Уже маса шиирдикай фикир ийида. Ахпа гьикьван фикир авуртӀани, и шиир заз такӀан жедач, вучиз лагьайтӀа Эминакай кхьенвай шиир я. Гьа шиир за кӀелда квез. Гьа са шиир, мад ваъ. Са бязибуру кӀелна жеди, и Ибрагьим Гьуьсейноваз бахшайна Мурада, гьа шиир гана за. Вот. Асунар, баллада я вич. Заз хуш я гьам кӀелун, вучиз лагьайтӀа Эминаз бахшнавайди. Эй, бежер я лугьуз кӀвалин акунар, туьквезбана башламишна асунар. Хквен тийир масад вичин ериндал, Эминан цӀар квахьна кхьей цӀивиндал. Сал асунай хъурхъ гъамунин бедел я, туьквезбанни хъурхъ гъилеллаз мягьтел я. Гъилерикай стӀал кӀвахьиз чкӀизва, гьи рекье вил тухузватӀа чаз чизва. Артухариз чи рикӀерин магълубвал, Эминан цӀар чун даим вахъ магьрум я. Магьрум я чун а цӀар кхьей цӀивиндихъ, а цлалай аватай са бепӀиндихъ. Несилар къвез хъфизва, руьгь секин туш, гьахьтин гьахъни батӀул тайинарун мумкин туш. Я хъурхъ амач, я сал амач, я цӀивин, амма суза чи экуь гъам, чи Эмин, цал асунай хъурхъ кьуразва жагъундал, я туьквезбан гьикӀ гила цӀар жагъурда? Им суал туш, мусибатдин гьарай я, асунай цӀар чи квахьнавай кьарай я. Кьуразва хъурхъ, стӀал кӀвадриз кьуразва, чаплавиля нагъ ваз вун аквазва. Авахьда нагъ, бириш хьана, цӀай хьана, вахтсуз хъфей муьгьуьббатдин пай хьана. Багьа бириш, ашкъидикай са гъвел хьиз, аманат хьиз чи Эминан гъезел хьиз, туьквезбанан хъвел кьурай нагъ я вун, муьгьуьббатдин векил я вун, сагъ я вун. Я туьквезбан, кӀани яр чи шаирдин, рикӀ эфирдай асунай цӀар цӀивиндин, тилисимда тунва цӀарцӀи вири чун, цал асунай туьквезбанан гъили чун, элкъуьрнава са къуватдиз, са руьгьдиз, кӀелиз тахьай цӀар гьахьзава тарихдиз, гьахьзава цӀар чи кьисметдин тай хьана, чи камарни шаклувилин цӀай хьана, шаирарни кьияр къведай папар хьиз, гагь элекьиз, гагь дакӀвазва гъварар хьиз. И чилелай хутахдалди ажалди, чун рекье ава, чун рекье ава закӀалдин, эвел-эхир тайин туш а рекьерин, бес ятӀа экв гъилера авай чӀикьерин, я туьквезбан, вахъ вуч тади акатнай, цал асунна, чи гъиляй цӀар акъатна, гьайиф галай ви асунриз са гуж тир. Серсерна чун ягъайбур хьиз фалужди, кӀелиз тахьай цӀар миллетдин гуж хьана, девирралди ахкуз тежер бурж хьана. Лезги папа гъамлу гишир хразва, гамунилай туьквезбан вун аквазва, чи Эминан ашкъи хьана, цӀай хьана, мусибат квай кӀелиз тахьай цӀар хьана, виш йисар я гам кьилелай атанач, я вахтунин мукӀради ам атӀанач. Хразва гам, лезги папа, хразва. Мани лугьуз ви тӀварни таз авазра, чаплавилиз нагъв акъатна гъамунин, лезги папа, гишир гъизва гъалунин. А гиширди шумудра чун иширна, гьи несилди ачухда лагь исирна. Каспи гьуьлуь вепедикай къирзава, за хтулдиз кваквар къачуз чирзава. Бясинава гамни лепе кьевер хьиз, зарб лепеяр туьквез бинан гъилер хьиз, цла акьаз яваш жезва кагьулдиз, гам кьилелай гъидатӀа зи хтулди. Белки, белки, умуд тушни инсандин, феникс хьана хкведа цӀар масанди, кьулухъ туна асунарни сувагъар, ачух жеда аламатдин суракьар, хкведа цӀар чи чилаяр алуддай, а цӀарцӀи чи вири руьгьер агудда. Эмин, Эмин, чи миллетдин тӀвар я вун, эхирдалди кӀел тавунвай цӀар я вун, хкатда цӀар чеперкайни лацаркай, хкатда вун патал чи пай цаваркай, зи хтулдал туьквез банан тӀвар ала. Адан хиве цӀар жагъурдай кар ама, белки галай шаклу аваз мецелла, гьарай эллер шаирдин сес меселла, цӀийи несил экъечӀ цӀарцӀин суракьдиз, белки квекай а цӀар хкиз алакьди. И шиирдилай кьулухъ заз мад гафар амач. Гьуьрметлу дустар, за тӀалабзава къарагъна вирида акур рухватдин шаир Ханбиче Шихрагьимовна. Буюр, и гафар, и вири хъсан ихтилатар къе анжах куь паталди я. Ханбиче Хаметова. Хасни за мубарак ийизва къенин шад межлис, захъ галаз сифте сегьнедиз экъечӀвай. Квехъ виридахъ агалкьунар хьурай.